Halo Sobat Siva, saya Resti dari Komite PPI. Hari ini akan berbagi tentang bagaimana etika batuk atau bersin yang benar. Sobat Siva, pada saat kita batuk atau bersin, banyak partikel penyakit yang berterbangan di sekitar kita. Maka dari itu, tujuan dari etika batuk atau bersin ini untuk mengurangi dari penyebaran partikel penyakit tersebut. Untuk langkah pertamanya, pada saat Sobat Siva ingin batuk atau bersin, yang pertama harus dilakukan adalah ambil tisu untuk menutup area hidung dan mulut. Lalu buang tisu yang sudah digunakan ke dalam kotak sampah. Setelah membuang tisu ke dalam kotak sampah, maka Sobat Siva harus melakukan 6 langkah cuci tangan yang benar. Bisa menggunakan hand rub ataupun bisa menggunakan air mengalir dan sabun antiseptik. Jika batuk atau bersin berkelanjutan, Sobat Siva bisa gunakan masker yang ada. Jika tidak ada tisu maupun masker, Sobat Siva pada saat batuk ataupun bersin bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Jangan lupa untuk terus lakukan 6 langkah cuci tangan setelah membuang tisu ataupun membuang masker ke dalam kotak sampah. Baik, itulah tadi penjelasan mengenai etika batuk atau bersin yang benar. Semoga Sobat Siva bisa menerapkannya di kehidupan sehari-hari. Terima kasih, salam sehat, we protect!